球权，因为是否。 谢谢大家。第4季比赛马上开始 ，Now start the fourth quarter。今天比赛的分数，面对2号大场队瑞幸岛，前卫决胜，second play ball。 Number 22, 22号 ，Lucky Foul， 受到的位置，加码1次 ，one shot。 机会，大场队瑞幸岛面对罚球2次特殊助手。 拒绝罚球2次。
If you like this video, please like and subscribe so you can be updated with my next videos, and so you can watch my live telecast on the FIBA World Cup and the Gilas Pilipinas.